फुं गाहाम जतन tabuk ba sadung utung ya no ship belai no kecang hengke ang no tini ani morning routine funogan ang fungo tam rokai hengke tabu ang besawi nai no ganti khulog rakha no ganti khulogoi no ganti ni mani rok na hari nai ang mani hunai hengke yang ani besaibo bini samung khai tongo bo hengke mani rok hunai aboni pore hengke ang tam khainai norok video o nugane tabuk gang mani hunani thang tongo tui bo kom wa mani bagai current rok phaya hangge yango kising tongmai kha nuka abon bagai kisa hui ri mani o nuka no ordek siwi tong haba taw khang mani hunai hangge mani bo jeng khorong nei si chaoba asuk hujangnai kwrui kom no hinmano hangge tei si tui rok bo tabuk crisis ang tongbla current kri ni bagai abon bagai kisa thigei nai samung matang uta hangkai tabuk manai rokbo hupro hangkai tui kisa misaba nyoma hu tamni male current phaje phailang dia nobar phai ka hangkai no current mo thang payo nobar je phaina nangya wati thopsa kalai hangkai no current thangai payo oro kang taw yak rok subai nai manai nogot langi nai tabuk ang manai sorry ang ko mamu songnai hengkai taw mamu songnan family mo ani besai muya pai to wathi kong tham pai hengkai 40 rupees ke hengkai bai tho ang te kisaman khamoro ang ko sunai sui tongmani kaya kho ni sao hengkai haibana ang bono khairo gui tui phai ka ani sata wati jora borok kosto kheno phai tu na nei bo kun salia heta hengkai okay ko krei amte hengke to hengkai o muya kong thambai jeng bo chadrop nongbo jeng khorong nei si chanai bila hengkai bo 40 rupees bai berma phaisa sakle talangai nei mai opongoi chai manni jathung nei nei jeng bo salai khata hengkai tabu gang muya khugoi tongo obono gudok chanai gudogo hengkai tam renai kangke ang thaibong busli kisi jar renai tei alu kisi renai tei mosori nai ge riwoi nai omdi kheno phaisa kari sinai tangbo hangkai norok nai tongdi ok blog no payasak jarate tabuke omuya bukurno o mukitungo ririshina amteke hamurok ni bachi songrok sabayo hangkaba angbo bongni kokhnawi hake riri phaika hangke tabuk oro thaibong muslim ro sran chugya ko hangke bang jana mo chong ne tokrobui tongha sortaro gurui hangke yang mobile bo romja hangke tokrobnan kisa kostong tongha haipeno tabuk tokrobui mangkha hangke yomo kisa ruine yang godok khaisine hengke yang godok box hai rekha hengke godok bo ang oro berma saki ui sirisnai berma saki ui rekha hengke te kisa tamhinai busurok bo masai anggo hengke abon bagai yang saki ui nai 2-3 bar te kutung bai ke mix khai nai ang oro saki ui amte khiro saba amte khe chawai please comment khai sadi hengke ang tabu khom te khe chawi nai thokjari tong hata bon bagai si ang am te khe try khai nai ang obo ningnang songro thangi nai bazai songro ma tong hebla 15 days se hingke bongram te khe mang chawang kang try khai nai khata hingke ko am te khe riwo hingke norok budam te khe songbai please comment khai sadi
Tabo ke last to karena naikru ang sutei borbog redesinai motom nani bagai engke godok to mun katabuk mono kari mangka tabuk kholabai resinai engke abon ya golo tam songna engke tei tumo khitang senukli angka freeze kaitam pantok ko hoi nugu kai abono thok bai si sama sawane nene ang chutney khaisinai athok kran rok kisar oi pyas roi tei garlic rok roi berma tinta sagrok ne yang ka bo thok dai tongo angkai tabuk omui songrana omui songbai jeng mai jalai sinai ta angkai amte heke chai ale balo khasi bomia hor sai tongo wansa rok ni hotel wansa rok ni phantok chutney rok songman thok bele ni nai gang wabu khanawai nei amte hege songi tongha to thogjang na sido sai meya angkai tawo bahaile motomoi tongha edi sumruma bagai angkai tabuk jeng obo mun khangke no mai jalai sinai 9 ta rok baji tongkha angkai mun kha phantok chutney angkai bahai motomoi tongkha bala kai tabuk mai jalai sinai jeng mai just jalai kha angkai karen bukuri bam teke no no ship ship nei nei jeng yang no kotor phai nei doglam kana ke mai chalai khata gang ka gudok buti thok jaw ni gudok buti na oi cha chao bo mai cha pro ka ko ku se hai no mai no chao hanga ngo chao nga kai chai ma no ta bo bai hingki kisa ngai ta bo khai ang mai rok cha bai khaba kisa bithi rok chana ni phai kya kuchugui tong hone ne ang doctor bai bithi ro jago ngai mono bithi chabai nai chabai mani ya gola hongkang ke kisa rest khainai mai chabai mani logi logi ba samung rok khai mangalak bok khep jang nai aram nai yang nai 2 hours later tabuk ke mai chabai ma ba hojom rok bai kha gai tabuk nok rok pharsinai nok pharpa no nok to hui mangalak tamni male karen krin bagai tei krei angkai nok bai nukasmi phari resinai hini tongo saimia tini bo karen pada phaya tini bo no war sibai tongo hongka ba karen phanya ni chance kom mia horo kisa phaikya kisi sano phai thangu hongka tei bo kisi san ti sai manchio ngi para rogo tom te hai nong sinai tei ba bro town hai karen 24 hours tong sinai ba hai deba angkai nok rok pharba kya tabuk kisa jabra rok hokona belai jabra ngi tong khanokla angkai habo kisa kisi hai angkai jabra phui togu gabon bagi kisa ang khlai tong ra khata saijung ba haino shele ro angkai gabon bagi khlai gra nata umti rok no kisa misa satung utung ya ba no war sip sip aramla nang tong se angke tabuk ke samung pai kha angke tabuk kisa rest khai tong nai yang doglam ganao achogei yang buphang wafang kisa nai tong ranai hingga nao blog boro no pai regranai next blog no rok bomte hainai na muchung please comment khai sabai di hambai